kay sulang iti ayan tinana italag mo di amin iti namarswa italag mo di amin nga problema italag mo dati amin nga dan ikwanalae pinaras mo ti amin nga dan ang risut ti amin nga pagkarikutan ngam binig damin nakapay nanted kim ka man nakaupay italag mo ti amin iti namarswa italag mo ti amin nga problema italag mo Jesus, aman nakabalin, dati amin nga dang kikwaralae. Italig mo, di amin iti namarswa. Italig mo, di amin nga problema. Italig mo ken Jesus aman nakabalin dati amin nga dan ket kwaralae italig mo ti amin iti namarswa italig mo ti amin nga problema italig mo ken Jesus aman nakabalin dati amin nga dan ikwaralae dati amin nga dan ikwaralae dati amin nga dan ikwaralae